Beš khere, arakh te familija. Почитувани Роми, ве повикувам сериозно да се приклучиме кон кампањата „Седете дома, чувајте си го семејството“. Светот и Македонија има заеднички непријател кој што одзема животи. Со почитувањето на препораките на надлежните институции за седење дома, ќе го зачуваме нашето лично здравје, здравјето на нашето семејство, како и туѓото здравје. А со тоа во исто време ќе допринесеме да се спречи масовното ширење на коронавирусот. Ве молам, сериозно прифатете го апелот: „Седете дома, чувајте си го семејството.“ Јас сум доктор Берат. Ви се обраќам со една единствена молба. Ве молам, почитувани, сакајте се самите себе, за да може да ги сакате другите. Почитувајте ги наредбите на надлежните здравствени институции. Не се движите непотребно, не го изложувајте својот живот на опасност и животот на најблиските. Лекот е измислен. Лекот е многу едноставен и многу ефтин. Седете дома. Selam alejkum, dži ko sa o Roma ki Makedonija, hem avrijal tari Makedonija, ki Evropa. Znači, ka zamolinav tumen, sa e Romen, a najviše ki Šutka, kotar so potekninava, hem kote so živinava lencar me, svako dive so dikhava ma lencar. Ka zamolinav tumen sarinen, hem najviše dži ko čorolea kova važinava. Okola so čedena šišija, so iklona, so džana palo železo, so džana palo kante, ka zamolinav tumen, bešen andre, te sprečina akava bolest koronavirus. Ajde, angle mangava te pozdravinav sarinen so ka dikhena akava video. Me jum o Erdžan Selimi, predsedateli tari političko partija Rom, em sovetniko ko grad Skopje. Akale video zapisea mangava te apelirinav, em te zamolinav sa amare Romen, te ova opštestveno odgovorna, te arakha amaro sastipe prvenstveno, em sa okolen kas so mangaja. Točno džanava deka akaja bitka tani phari, no verujnen deka zaednički šaj em ka pobedina la. Pozdrav dži sarinende, me sijum o Erdžan Demir. Akale videoja mangava te dav jekh podrška baši akaja kampanja, a ujedno te bičhalav jekh apel dži ko sa o Roma. Ka zamolinav sarinende te ova but vnimatilna akava periodi, odoleske so na džanaja koga hem kote šaj te zakačina akava virus, a odoleja te čhiva ko opasnost amare familija. Odoleske bešen khere hem arakhen tumare familija. Pozdrav dži ko sa o Roma. Ake te iskoristina o socijalna mediumija da točno ko Roma te muka jekh poraka, te muka me jekh poraka sar Kucu, sar gradonačalnik tari akaja jedinstveno romani komuna, dži ko sa o Roma. Bešen khere, posvetinen tumare familijenge, oven odgovorna gragjanja ki amari komuna, oven odgovorna gragjanja ki amari država. Oven adala so ka ova primer javerenge, te na zakačinel nijekh Rom, nigde kaj so živinela, nijekh pozitivno inficirimo slučaj. Odova im poraka mandar, oven saste em dikhaja amen koga ka nakhel akava sa šukaripaske, inšala. Pozdrav. Jekh apel sa e Romenge. Te počitujnen o preporake taro Ministerstvo za zdravstvo em taro Svetska zdravstvena organizacija. Te ikeren higijena. Te na kheden tumen poveke taro pandž manuša. Te izbegnen o veselbe. Te počitujnen o merke taro MVR em o policiski čas so i vovedime. Romalen, akava apel svatinen le but seriozno. Kerela pe lafi bašo sastipe amare čhavengoro, amaro sastipe amare manglengoro, amare familijengoro. Em te počitujnel pe o apel, bešen khere, spasinen život. Драги мои Роми, ве молам, почитувајте ги мерките што ги превзема нашата држава. Ве повикувам сите на одговорност, солидарност, сплотеност. Само така заедно може да се избориме против коронавирусот. Да дадеме пример преку лична одговорност, да се сакаме, помагаме и почитуваме меѓусебно. Искористете го овој момент да бидете со своите најблиски. Живееме во многу динамичен и турбулентен период, полн со нервози и стресови. На крајот на денот, најважно е здравјето на нашето семејство. И за да не го загрозиме, останете дома. Odoleske, Romalen, bešen khere, oven saste. Šaj ova jako baro predizvik mangaja amen, amare čhaven, amare unukon, amare komšijen, amare gragjanen, ki Šuto Orizari, ki Makedonija, ko celo sveto. O Allah dengja amen godi, dengja amen jakha, dengja amen razum. Romalen, ačhoven khere. O predizvik tano baro. Ako na siem poslušna, o meribe i duz amende. Romalen, bešen khere, eke dikh na ki me da sium khere. Akana but si važno te počituna odluke so anla i vlada. Odoleske but si bitno e Romenge akala zijesa te bešel saoren khere, jekh preporuka kataro mande o prateniko Samko Ibrimoski. Oven saste te bahtale. Ajde, šukar rat sa e Romenge, mangava te zamolinav te bičhalav jekh apel sa dži o sa Roma. Te beša amen khere, edinstveno način so šaj te sprečina momentalno te širinel pe poviše, pomasovno akava virusi, te beša khere. Odoleske bičhalav tumen jekh selami baro mandar. Почитувани Роми и останати, денес светот се наоѓа во агонија поради коронавирусот, таканаречен ковид-19. Лек до денес нема. Како поранешен директор за заштита и спасување и доктор по науки во оваа област, предлагам да се користи мерката превенција. Превенцијата да се состои во тоа сите да останете дома со своите најблиски. Доколку мора да се движите, користите помошни средства, заштитни маски, ракавици и други средства и секако препораките на надлежните институции максимум да се испочитуваат. Beš khere, arakh te familija.